No, a no numeite leltak ni a kha lah ta tai lel lo nai vua. Tua cih cianga lawmnu kha sia lua i sia nai. A lawmnu a zawzen a kha guk bang sung amah om lo hang ken ka teekte mai mukhial lo a. Kelan la na cih zong la a, vailam siang puak cian vok kan ding zong nahtang luang khat ta bang pua buang ing a. A nitak zong kivak zong hi tuan lo a. A ni a kha lah tata a cih pen ahi kha kha ding dan a man tua taih cianga. Hih bang ang cih zawzen bel. Kawlte kihing thahna zong tua san na zaw inteh cina. Thuak zo mahmah lo tak ciang no kik. Ka veng uah, ka vengte khat uh Khandi lamah khauhsa va puai ve. Zi nei hi phot. Zi nei in tuan zi nei khit tak cianga, a zi nei khin a zi nei khit tak cianga maban zong kician nel nei luai tak cia Khandi lamah khauhsa va pua. Nidang lai-a ko tangval lai khawng a ci pen pan. Ko tangval lai khawng a tua dana kua Malaysia te zong hong om nai lo inah. Bang hiam cih leh U Tan Sui zong khangto nai lo tak cia, refugee zong om nai lo tak cia, kua Malaysia te zong om nai lo tak cia, sum lawh nading pen Khandi khawng khauhsa puak cih khawng hi na. Ka veng ua khat pa zong zi nei, zi nei khit tak cia maban kician om tak cia, bang le bang le khauhsa va pua ning e cia Khandi lamah khauhsa va pua pai. Kha guk khawng tam. Hong ciah takte ei pa bang a tanpi nawn lo hi zen. Ei mi bel tanpi lo baih mahmah hi zen. Khauhsa va pua inah a paisuka Kawlpau tang khat zong thei lo. Hong ciahte ei pau a tanpi nawn lo hi zen. A nuten bangci Kawla na nite damdam hia ci. Damdam mah hinteh, nai giatgiat ciang khawng na sem. Nai giat zong ci thei na, nai giatgiat. Lam suk bekbek zong ci, lam suk behbeh ci. Ei pau va tanpi nawn lo, kha guk bek va tan. Tua ci thei ei Zomite maw. Mizo gam lam khawng kha thum khawng va kithalawh to. Lawma ci khawng tam pian. Manga ci khawng. Thanga ci khawng. A pian khawng kisam inah. Tua le amah zong Khandi lam kha guk khawng khauhsa va pua inah. A puak tak cianga inn hong tung kik inah, inn hong tung kik taksa zong tua phala khol lo. Ahi zonga tua phat khol lote hanga Khandi lamah khauhsa puak lai-a pen bel, besan le ngabung khawng ngawl khol lo sa mai tak cianga meh zong limpian inn a tun tak cianga khual i zin tak cianga khualam khawng pen inn lam i tun tak cianga i nek ngei teng mah kine kik lian hinah vaimil ka tam. I tun ni zin ciang a nu thun inah paten, na nu uh thun inla, thun unla kuan ni inah, tuni pen tua lamah kuan ni in, na u bel zan ni ang tung aih te tuni na tawlnga henla. Ni khat bel tawlnga khuan ngah, ni nih tawlnga khuan ngah a pha lo hi zen. Zin tun, i tun ni a zin ciang bel tawlnga khuan ngah. A thaite ei zong lo kuan kul. Ci dan pian takin nungta in khamtung nuntak pen. Na u bel, tuni, zan ang tung aih te tuni tawlnga phot henla. Inah amah zong pen, inah le, hia, Khandi lamah an nek le inah an nek pen kilamdang pian ahi tam, an kam zong limpha mel lo. Nitak khat zu va nek kam nam pian inn hong tung an bel a hon le a duh mel om lo, meh bel hong a duh mel om lo, ziasan kuang en a duh mel nam lo, cihum le ziasan keu pum nga khong na om ve vat pong aih cianga. Amah zong a heh suak pong aih tak cianga a kua ngawh ding la thei lo, a kua tung heh ding la thei lo. Pai phin a zi gei khong a pai phin a. Ka meh ding bek na bawlsak nuam lo a ci nuam pian aih tak cianga no a bang hih mawk na hiam cia. No, a no numeite leltak ni a kha lah ta tai lel lo nai vua. Tua cih cianga lawmnu kha sia lua i sia nai. A lawmnu a zawzen a kha guk bang sung amah om lo hang ken ka teekte mai mukhial lo a. Kelan la na cih zong la a, vailam siang puak cian vok kan ding zong nahtang luang khat ta bang pua buang ing a. A nitak zong kivak zong hi tuan lo a. A ni a kha lah tata a cih pen ahi kha kha ding dan a man tua taih cianga. Hih bang ang cih zawzen bel. Kawlte kihing thahna zong tua san na zaw inteh cina. Thuak zo mahmah lo tak ciang no kik. A lawmpan ni a kha lah tata ciang no kik. A no kik tak cianga a monu ciah mawk aih tak cianga ni khat lang ciang, ni nih lang ciang, kal kha bang aih tak cianga a pan bangci. A tapa dongin a, kitawng nai vua na lawmnu bang ci, thei zenzen kha ngei ci. A kua tawh kitawng maw la thei lo. Bang le bang le i mo cia mawk ai tak ciah i sap kul ve, na gang uh va sam sin uh. Na pan uh le na gang uh va sam sin uh. Bang le bang le mo cia mawk ai man a va sam leu cin, cikhum le bawngnawi va tawi un la cin a. Te a gangpi zong cikhum le bawngnawi tawi thithek zen mo sam dinga pai. Pai tak cianga cikhum le bawngnawi. Aw, a bang thu a bang lai hia cin a. A sungnu in a gen kei tak ciah a thu le la zong thei lo vung a, i nau hong ciah, hong ciah nawn lo a, khasiatna muisiatna nei ahih leh zong a bang hiam ci a, hong pai a, i ciah ciangin a tonkhawm leng ci a, a cih diakdiak a le a gangpi in tuate gen diakdiak a le lawmnu kengsa. Kul mahmah kei, hong zui zo mahmah kei ning zenzen lai zang. Ci kei, tua tak cianga gangpi hong va pai phei. Ai le bang hiam na khasiatna penpen hong gen dih in, hong gen dah ning. Kap dedek zawzen. A bang hiam na khasiatna, u tawh kitawng na hiam, na teekpa hiam, na teeknu hiam, kua tawh kitawng na hiam ci. Kul se kei, tua tak kikhat na khasiat mahmah ing, gen na vet zong om kei. Ci. Tak ciang gangpi zong limtaka dot kei tak cianga kap kawmkawm pia. Hong gen mai leng, nitak khat ka u in, ni a khala tatang ci zen mahmah pen thuak zo keng ci zen. Tua tak cianga a ni a khala tata pen a khiatna thei lo tak ciang tua tawh no kikin, tua tak ciang a gangpi in, aw tua maw, thupi mahmah kei le ni a khala ta, ta cih pen tan langte Kawl lai simbu sungah om in, ni a khala tata ka sa mala na mala. Tua dan ahih leh ci-in ah, a gangpi teng zui in ah, a nokikna pan hong ciah. Ei zong pen, ute naute, Gentile cih kammal, Israel cih kammal pen i tel loh mana pen khat veivei kha lamah kinokik thei ahi ve. Tua thukham le tua Sabbath cihte pen ei Gentile ta ding lo, Israel ta ding bek hi. A cih tak cianga, hi lian mah ei, tua hi a tel zawh lo ci-in ah thukham le Sabbath nialna in nei hanga, ei Gentile pipi bang hangin ah tua ei a dek kisam lo thukham le Sabbath-te gengen ding hiam, bang zuih kul ding hiam ci-in ah i theih loh Hebrew kammal khat le Greek kammal khat tawh hong kikhem takteh, ei zong piangthaksa pipi mah pen dawimangpa lamah kinokik dedek thei a. Nokik bel ci pah nai sam kei ni mah tawh. Kinokik dedek thei a. Ahi zongin ah dan a i Lai Siangtho simnate i et tak ciangin ah, Israel cih pen Pasian ta, Pasian innkuan cihna hi a, Gentile cih pen lawki dawibiate cihna ahih manin, i kammal pen a kitel dingin ah en lehang, tua thukham le tua Sabbath cihte pen ei lawki ta ding hi lo a, Pasian tate ading bek hi. Kammal man mahmah hi ve. Ei lai tawh, a Greek laite, a Hebrew laite zang se kei leng, mah tawh, ei pau mah zang setset leng, tua thukham i cihte, Sabbath i cihte pen ei lawki ta ding hi lo a, Pasian tate ading bek hi. A poina penpen ah tua Gentile a kicihna munah, lawki a cihna munah ei kibulh kha ahih manin, mate, nang le kei pen Jesu Kumpa Honpa i san khit nungsang, piangsakpa Pasian, Pasian ah i neih khit nungsang pen, nang le kei pen Gentile lawki dawibia hi zawzen lo in ah Pasian ta taktak i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian tate adinga kipia hi a, tua zan ni-a i gen mah bangin ah Topa Jesu mahmah in zong pen Sabbath ni pen mihing adinga kipia hi a, mihing pen Sabbath ni a dia piang hi kei ci hi. Topa Jesu kammal mahmah tawh zong kituak pah a, tua kituak mah bangin ah tuni-in ute naute, Galati a lian 3 neu 20 le 29 sung i et ciangin ah zong Paul in hih bangin hong ci, tua ahih manin Jews mite le Gentile mi, sila le sila lo, numei le pasal cih bangin kideidanna om nawn lo, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi khin in, a kibangkim na hi uh hi. Khrist tawh na kipawl nak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khap thute a ngah ding na hi ta uh hi. Abraham suan, Abraham ta i cihte pen upna sungah gumna ngah ding mite hi a, Pasian ta, Pasian mite hi a, tua Pasian ta, Pasian mi ahi tenah hih Lai Siangtho pen nidangin ah ei Zomite a ding kipia hi keikei lo napi in, ei Zomite a ding i sanna pen Jesu singlamteh hang hi a, tua pen Israel i hihna hang ahi a, tua pen ei pau in ah Pasian ta, Pasian innkuan i suahna hang ahi hi. Piangsakpa Pasian pen nidang in ah i pu i pate in ah piangsakpa Pasian na bia lo uh a, na thei lo uh a, cancer mual hiam peuh na na bia uh a, tui lian khat peuh zahtakna tawh na na bia uh a, huansak huankhang na na thoih uh a, pusa pasa a na biak lai un ah eite pen Gentile mi i hi a, ahi zongin ah eite in Jesu i up a i san takte tua Jesu singlamteh hangin ah hih Lai Siangtho pen ei a ahih mah bangin Pasian pen eite hong bawl Pasian hi a, tua a kipan eite pen Pasian ta i suak hi. Halleluiah.